Hello guys, nabonchauvin nikho pha kahin bol kit uve. Tunia hi gal masanga von kana kichoh ho kum ni lang a louva hung kikoi ahitan. Hiche ho hi themkhat athupi deu deu ti di dan ahi. Tua hi in langa kadalhah ho hi kum ni lang a louva kikoi le amul thethu jong ana um tan, anamse jong ana um tan. Tua hi phalbi kon ahung hi ta lhon a, hiche ho hi kahin kilhen khen ding, aphajep sese hi kahin kisop theng ding ahin. Hiche kahin kisop theng ding ho hi tabang bang ham ana veu hite. Chula pat a hi ahin. Hiche hi in langa kadalhah sese kei von ho ahi. Centenary celebration 500 a kana kichoh hiche chu. Portugal songkhol tokah. Hiche koil a kana jaona Chongthu Baptist Churches Association Manipur. Ka koil u songkhol ahi hiche. Hiche jong hi koil uniform ahin. Hiche jong hi ka tie u. Hoiya hoi thei hi ka tie u. Chongthu tie, bow tie, necktie. Hei, kalung hei le chu tokah hoi guys. Ajo le keh deh doh tin, ani deimo pou hite. Ichen le nom a nom he. 3000. Hiche 3000 kana pe ahi. Hiche ho hei le 800 ham ahin. Hiche ho hi 500 ho bep kipe ahin. Hiche jong hi 1500 lang kana pe ahi, akeh vang a. Akeh jeh a hi ana kidei hi a. Ga kigol hen sah lai a chu keh. Hiche keh ho hi ana kidei ve ta. Hiche ho hi ahin ka von ho in langa kadalhah sese. Gal masanga pat a mun chom chom a ka um jeh in Churachandpur phai sunga mun ni Saikul lang ahile in li in nga a hi von ka hop khan le ka tam ka von hi chavei gam ahitan phai sese jong khun almirah khat dim ho pohdoh thei louvin aum den tan. Chu ka chavei ding ahitan. Hiche hile in a ka kidalhah sese ahi ka von ho. Chu hi ka dei jep jep ho ka hung kite ding. Apha nalai ho hi kahin kisop theng ding ahi e. Ani tai jep tai guys. Kani thao jep dan ahi tai. Chulai sanga chu kani thao jep hitan. Ka von ka songkhol ani tai jep tai. Chule centenary songkhol. Koil a kani jao nau songkhol. Hiche khat ahitan, hiche jong hi lungset a um in, la kisop theng phot ding ahi. Hiche jong hi ka uniform khat ahin, hin kitry kit ding ahi guys. Kani bang ta. Hiche jong tai gam ta. Oi po la. Ti ho vang chun kigit la tang. Tai, tai. Hiti hi ding tina hi. Sat dan dan chu. Chu hi, khat ahin, coat suit pa. Chu hi le, uniform khat pa hi, guys. Avom pa ti dan. Grey pa black kihal pa. Necktie a bol ji hel ho dia ha ha. Ahi e guys, ahivanga tokah hi chu aphah talou, akam aphah talou, kijip lut thei talou. Kani ka oi hani po jep dan ta. Hi khat ahi in, a khup keh chu na. Cha khup keh chu ahi in, chu hi 3000 langa kani chu ahi. Tai chet. Ahivanga sting kijung ahi a hi. Iti bol jong la khoh lou. Khoh lou ahi. Khoh le tang bol thei. Hi na. Hi jacket jong hi 3800 na kani la ahi. Ai, neo ta, neo ta. Ei ding. Toka to chu hi agom a hi 6000, 7000 man ho ti di dan ahi. Phalbi hung hi hi chu ahi hung ti kivan dei tai. Guys, von i kite nau. Hichan chu hi sa u hitin. Kei hi phai a khu MU hostel. A Porompat a khu in bahar a. Tah le Churachandpur langa, Saikul langa le Munli langa hi ka von hi ka hop thang le. Ahel hel a hita hi ka dalha ahi in. Phai a teni le kiladoh thei talou. Hita hi aning aning a hi ka dalha ho. Tua hi nei le, von hi sum, von kani ngaisang hin kahin, sum themkhat kanei le von kani kichoh lei lei hi, hi ahi. Von hi ka hou thou in, in lang a jong chun ijat ham khat chu kani kidalha in ka vangphatna chu. Hiche ho chu apha lai lai. Kei a ding a, kei ding ka tahsa toh kitoh jap lai lai chu kahin lhan da, kahung kite ahi in. Von kahin vetna hichan chu hitante guys. Aban video hin sem kit kah uvin, boncha uvin, umna cheh uva damsel ute.